Saluto carai, buona matenon. Mi estas en la coro della urbo. Almeno tiel oni scribas ci tie en la angla. Kai tio estas la fama ruĝa kvartalo. Kiu estas grandiosa en ĉi tiu periodo. Samkiel dum la unua provizoligio, ĉar estas neniu. Temas pri la plej malnova parto de la urbo, laŭ la arĥitekturo, laŭ la kanaloj, kiuj ĉi tie vere similas al Venecio, kaj mi ĝojas havi la privilegion vidi la urbon tiel. Mi estas promenanta alla universitato, al mian laborĉambro con rulvalizeto, ĉar finfine mi povas reveni. Hodiaŭ ne estas festotago en Irlando, malgraŭ la fakto ke en kelkaj landoj de centra kaj orienta Eŭropo precipe oni festas Kristnaskon, do felician Kristnaskon al vi. Ci tie vi povas vidi che Kristnasko estas je la fino. Rigardu. Jup, pardonu. Yes. Kristnask arbo. Do mi neniam prenas vivan Kristnask arbon, ĉar poste forĵeti ĝin. Laŭ mi tio estas tuta malbela fero, tutte malbela fero, kai ja mi faris tion kiam mi estis en la Sudtirola montaro con mia patrina familio, larga familio, ĉar poste ni redonis alla arbaro la arbon, sed poste mi ne plu faris. Kai ja ci foi mi ec ne faris. Do la mi esperto odiao estas la fino de la kristnaska periodo, kai estis la unua foio kiun mi pasis la periodon for de la familio, kai estis compreneble stranga Kristnask periodo, sed ne malbela. Kai do iam parolis multe, do kun la kanalo malantaŭ mi diras al vi: restu kun ni, kun medito kun ni. Dankon. Saluton, kai bon venon al nia nova Zamenhofa medito. Mi estas tre felicia resti de nove en mia labor ĉambro, kai mi neniam estis tiel felicia reveni ĉi tien. Bone, hodiaŭ mi legos kun vi el tiron el paĝo 8-10. Temas pri gazetartikolo la esperantisto 1891, kiun mi bedaŭrinde preteratentis antaŭe, ĉar la titolo de ĉi tiu artikolo estas "Al la nova jaro". Al la nova jaro. Al ĉiuj niaj amikoj en diversaj landoj ni sendas per tio, la vorto tio mankas en la teksto, ĉi ni ankoran gratulon je la veninta nova jaro. Ni esperu
che tiuci iaro al portus al nia fero grandan forton, cae proximigos gin, per pascio i grandegai, alla ideala celo. Se ni ec memoros che nia, en chia, mal favora tempo nascigis nia fero, cae cun chiai grandegai mal facilagioi, gi devis batali, en siai unuai, quelca iaro ed existado. Se ni vidas che malgrau cio la fero cion curage el tenis, cae starigis fine sur fortai piedoi, sur voio promesanta nun regulan progressadon, ni povas diri, che ni havas la raiton, curage, cae cun la plei bonai esperoi, rigardi en la estontezon. Do, carai, mi estis diranta che mi preter attentis bedaurinde citi un messaggio, char estas bella messaggio bon desira por la nova iaro, cae se ni interpretu gin en la non tempo, cae ni consideru kiel aferon la tuta vivo della homaro kai della planedo shaina salmi che gi sta stre attuale do ni multe laboris ni multe faris por e nur plu vivi sed vivi kai mi pensas che ni povas esti fierai pri ni mem char ni condutis bone cae iuste cae do ni rigardu la novan iaron cio hodio comencigas por quelcae partoi della mondo lao la calendaro in cio hodio estas Cristnasco pli malpli do ancora estis tempo por opportuna tempo por diritión kai vere revene al mia laborciambro shainas al mi revene al normalezzo dankon provia attento gis morgau kai kiel ciam antauen sen fine.